الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Adapun air mutlak yang serupa dengan air musta'mal, maka sahlah ijtihad pada keduanya seperti yang telah lalu kenyataannya. Semalam kita sudah belajar bahwa kalau masalah ibadah, kalau masalah ibadah semalam rumusnya jangan bahapal, jangan babarang. Bila meraguakan, pakai ijtihad. Nah, namun semalam bolehnya beijtihad ada empat syarat semalam lah, ada empat syarat sudah semalam. Nah, ini andaikan saja kita tanamuni banyu mutlak lawan banyu musta'mal, kita bingung yang mana nang mutlak, nang mana nang musta'mal, boleh lawan kita untuk beijtihad. Dan tiada harus baginya mengambil wudu dengan tiap-tiap daripada keduanya. Kada boleh semalam bewudu, kada boleh bewudu lawan tiap-tiap buting banyu, kada boleh. Kenapa? Karena ketiadaan jazam ia dengan niat. Arti jazam itu karena ketiadaan nahap keyakinannya dengan niat serta kuasa ia atas ijtihad. Sedangkan inya kawa beijtihad. Nah, melainkan jika dikerjakannya pada wudunya akan kaifiat yang tersebut itu, kecuali inya bewudu kaya nang semalam di atas. Banyu mutlak, banyu nang meraguakan sebuting-sebutingnya lah, disapuakannya ka muhanya nang keduanya semalam, kecuali kaya itu, maka haruslah baginya yang demikian itu, boleh ai inya memakai keduanya. Demikianlah yang tersebut di dalam Tuhfah. Dan hasil perkataannya yang tersebut di dalam Fathul Jawad bahwasanya apabila tiada dikerjakan kaifiat yang tersebut itu pada wudu, maka tiadalah harus baginya wudu dengan keduanya. Kada bolehnya wudu lawan keduanya. Kenapa? Karena di hati kada jazam niatnya. Nah, ini bedanya pakai ilmu lawan kada. Secara kita logika, ini banyu dua nih lah. Nang mutlak sebuting, musta'mal sebuting. Kalau pakai akal aja, pakai akal aja, kayapa supaya pas, wudu ai keduanya. Itu, ini sebuting, ini sebuting, nyata kan itu. Nah, tapi ini kada kawa kaya itu. Kenapa? Karena ketika kita bewudu lawan ini, di hati ini masih kada nahap. Ajin ai ini nang bujur. Ketika bewudu lawan ini pulang, hati masih kada nahap jua. Ajin ai ini nang bujur. Makanya ilmu, harus pakai ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun tuqbalu. Kada kawa bila kada beilmu. Kalau secara akal emang itu lah. Nah, kalau bila sini lapas ini, bila sini lapas ini. Jadi tapi kada kawa kaya itu, kada kawa. Bapang kayapa caranya? Beijtihad. Beijtihad. Kecuali semalam sebelah-sebelah gitu. Sebelah-sebelah semalam lah. Intinya kada kawa dihadapi lawan akal aja, kada kawa, harus lawan ilmu. Nah, tapi tiada kuasa di atas menghasilkan air yang suci menyucikan dengan yakin. Karena kada kawa lah. Bermula tempat tertegah ijtihad seseorang pada air mutlak yang serupa dengan air mawar, yaitu apabila ijtihad ia karena air taharah jua. Nah, semalam syarat beijtihad itu salah satunya apa? Sebutingnya ini asalnya suci mensuciakan. Sebutingnya gin suci mensuciakan jua. Dua-duanya ini asalnya suci mensuciakan. Namun sebuting ini bakas kedatangan sesuatu nang maulahnya kada suci mansuciakan, bulih baijtihad, kaitu lah. Apabila sebutingnya ini banyu nyiur, sebutingnya ini banyu suci mansuciakan, ini kada bulih baijtihad. Ya lah, kada bulih baijtihad semalam. Nah, ini ujar pengarang, ujar Datu Kalampayan ya kah, kada bulih baijtihadnya ini bila handak gasan baibadah, handak dibawa gasan baudu. Tapi kalau handak dibawa gasan minum, biar kada baijtihad kada papa. Banyu nyiur lawan banyu putih mana yo jar? Nang banyu putih mana yo? Min warasai kaduanya. Bila lamak-lamak iya tu berarti banyu nyiur. Bila pina hambar berarti iya tu banyu putih. Kada papa kalau kada ke ibadah. Tapi kalau masalah ibadah, hadang dulu baijtihad. Kada kawa jua ini baijtihad ya kah? Babang kaya apa jar? Balik sebuting ya kan, kaya itu lah semalam caranya ya kah? Adapun jika ijtihad ia karena akan diminum, supaya diminumnya akan barang yang dizankannya air atau akan air mawar, maka yaitu harus, ya, bulih aja ya kah? Bulih aja kada usah baijtihad, minum aja kada apa-apa. Dan jika tiada terhenti, harus minum dia itu atas ijtihad sekalipun. Meskipun ndak kada jar, kada baijtihad dulu, tasarah ai. Nah, baijtihad kada apa-apa jua, baijtihad kada apa-apa jua. Kemudian maka apabila zahirlah baginya dengan ijtihadnya itu air yang mutlak, haruslah baginya mamakai dia bagi taharah, karena dimaafkan pada suatu, padahal ia mengikut bagi lainnya, barang yang tiada dimaafkan ia padahal dimaksud bagi dirinya. Nah, ini ya kah? Ini kan nih banyu nyiur lawan banyu putih, tapi kita bingung nih, nang mana banyu nyiur, nang mana nang kada, ya kah? Ini kalau baijtihad kan kada boleh, ya kah? Kada boleh, kenapa? Karena syaratnya kurang, ya kah? Habis itu diminumnya ya sebuting, dirasainya. Ini kan kalau masalah handak minum, kada apa-apa kada baijtihad. Bila handak bawa wudu kan balik dulu sebuting, hanyar baijtihad. Kayak balik dulu sebuting, hanyar pakai, kan gitu tuh. Kada boleh baijtihad. Bila inya kada handak sumbahyang, kada handak wudu, diminumnya. Eh, jar ngini jar banyu suci mansuciakan nih, berarti ngini nang banyu nyiur. Nah, ngini nah, ya kah? Dipakainya gasan wudu, boleh lah, boleh. Asalnya kan, asalnya samar nih, nang mana nih, nang mana nih, itu kada boleh baijtihad. Bapang kaya apa caranya? Balik sebuting atau jangan dipakai kaduanya, ya lah kah? Tapi karena inya handak minum, diminumnya, sakalinya pas tarasai banyu suci mansuciakan, bolehlah inya baudu lawan ngini, boleh. Kenapa? Nah, ini kalau di dalam kaidah fikihnya apa? Yugtafaru apa? Yugtafaru fil wasaili ma la yugtafaru fil ibtida. Yugtafaru fil wasaili ma la yugtafaru fil maqasidi. Nah, itu tuh. Usul fikihnya nih. Kaidah fikihnya yugtafaru fil wasaili ma la yugtafaru fil maqasidi. Ngini nah, bila kita niat baudu pakai banyu ngini tanpa ijtihad kada boleh. Tapi karena niatnya handak minum asalnya, pas tabulujur dasar suci mansuciakan, lalu jadi boleh ai. Nah, kaya itu tuh lah. Adalah bandingnya ini sama perbedaan, anu, perbandingannya sama apabila serupa atasnya seorang sahayanya perempuan dengan sahaya perempuan orang lain. Nih, budak, budak inya lawan budak urang. Bingungnya nang mana budaknya. Maka yaitu tiada soh baginya ijtihad. Semalam kalau budak ini kada boleh diijtihadi ya lah semalam. Kenapa? Karena budak bukan sesuatu nang memiliki alamat. Ya kah? Kada kawa baciri budak nih. Kalau wai bakas unda semalam jar, anu tegonol anunya, kada kawa. Kada kawa ya kah? Kada kawa diijtihad. Karena ini lain bakas tempat ciri ya kah? Nah, tiada soh bagi ijtihad pada kaduanya karena gorot bagi mawato dia beijtihad untuk niatan handak mawato kada kawa. Gorot itu niatan lah atau maksud, ya kah? Karena tiada pada yang demikian itu tempat bagi alamat. Tetapi harus baginya ijtihad pada kaduanya karena gorot menentukan milik. Tapi kalau beijtihad untuk menentukan milik, kada apa-apa. Kalau beijtihad untuk mawato, kada boleh. Tapi kalau beijtihad untuk menentukan ampun siapa, ampun siapa, boleh. Ya kan? Apabila zahir baginya dengan ijtihad itu sahayanya dan sabitlah miliknya padanya, niscaya haruslah pula baginya mawato dia karena mengikut ia baginya. Demikianlah yang tersebut di dalam Tuhfah dan Nihayah. Itu adalah, jadi bila niatan awal handak memakai, niatan awal beijtihad untuk mewato ini budak, kada boleh, ya kan? Karena samar. Tapi kalau beijtihad untuk yang mana garang ampunku, nang mana ampun urang, beijtihad gasan itu ja dulu. Oh, ini jua ai jar ampunku. Setelah nyata ini ampunku, boleh ai lagi diwatonya. Nah, kaya itu tuh. Dan soh ijtihad pada itu kambing soalnya ya kan. Lain kembang, lain kambing. Nah, itu barisi bahasa ya kan. Bahari kembang ya kan. Bisa jua kumbang. Ya kan, bisa jua kumbang itu ya kan. Kambing makan kembang, kambing makan kembang, datang kumbang, lari kambing ya lah. Padahal tulisannya sama aja. Dan soh ijtihad pada kambing yang serupa dengan kambing orang lain. Boleh kita beijtihad. Kenapa? Karena masalah menentukan kambing ampun siapa, ampun siapa, ini lain perkara ibadat. Boleh, kambing siapa nih jar? Punda kah? Ampun anu kah? Boleh beijtihad di situ, kada apa-apa, karena lain ibadat. Nah, itulah. Atau kain yang suci yang serupa dengan kain yang kena najis. Atau makanan yang suci serupa dengan makanan yang kena najis. Atau dirham yang halal yang serupa dengan dirham yang haram. Atau barang sebagainya, karena pada sekalian yang tersebut itu tempat bagi alamat. Karena itu lain masalah ibadat. Nah, jadi kaya itu. Kalau masalah ibadah, masalah ibadah satu rumusnya apa? Jangan babarang dan jangan bahapal. Harus bujur-bujur baijtihad hanyar gawi. Tapi kalau masalah lain pada ibadat, lain pada ibadat, nah ini beijtihad jua, jangan babarang jua, dan harus beijtihad jua. Beijtihad jua ya lah. Kada apa-apa, ya kada apa-apa. Syahdan, apabila ijtihad seseorang pada air mutlak yang serupa dengan kena najis dan berkehendak ia kepada memakai air yang dizankannya akan sucinya, ya kah? Maka kan semalam masalah beijtihadnya lah. Nah, ini permasalahannya pulang setelah kita nih bingung nih, nang mana jar kita nih nang suci mensucikan, nang mana nang kada, beijtihad lah kita. Habis itu nampaklah bagi kita, oh jar kita ngini nah pinanya nah, nang suci mensucikan ngini. Kayapa lagi? Sunat baginya membuang air yang pada bejana yang kedua. Sebelah sini pang buang. Sunat dibuang. Bahkan ada nang memadahakan hukumnya wajib dibuang. Ya kah? Dibuang ini. Ya kah? Ini masalahnya lah bila dua buting aja bisi banyu. Apabila semalam banyak aja banyu, pakai banyu nang lain aja. Ini jangan diapa-apai. Ya, tahulah semalam ya kah? Ini sunat dibuang nang sebutingnya. Ya, dahulu daripada memakai yang dizankannya akan sucinya. Nah, buang dulu, hanyar makai ini, sunat kaya itu ya kah. Kenapa jadi kaya itu? Supaya tiada membawa tersalah dan tiada memberi tasywisy. Tasywisy itu gangguan, supaya di hatinya kada terganggu. Ya kah? Akan zannya itu, akan zan, akan zannya itu, akan sangkaannya. Itu pun jika tiada baginya hajat kepada air yang kedua itu. Itu bila air yang kedua ini kadada keperluan lagi. Umpama meminum binatangnya dan tiada dibuang akan air yang kedua itu, maka, nah ini nih lagi permasalahannya lah. Nah, ini jadi jika tiada baginya hajat kepada air yang kedua itu akan umpama minuman binatangnya. Titik mungkin situ. Nah, ini lain lagi. Dan kalau tadi kan ini ragu-ragu nih, setelah dapat kita ngini ja kita nang suci, ini sunat dibuang lah guru lah, sunat dibuang, hanyar bewudu pakai ngini. Ya kan? Nah, ini lain lagi. Dan tiada dibuang akan air yang kedua itu. Nah, misalkan ini kada dibuangnya pang, nah itu tuh, itu badan jangan enak nyaman membacanya tuh. Dan jika, nah itu enak nyamannya, soalnya ini lain lagi kisahnya, ya kah? Nang nyamannya kaya itu ya kah? Misalkan ini pang kada dibuang, maka ditilik, dilihat ai, jika sudah dipakainya air yang pertama dan tiada tinggal daripadanya sedikit jua pun, maka tiadalah harus baginya ijtihad pada air yang kedua. Bila ngini kada dibuangnya, ngini dipakainya, dibawanya baudu, ya kah? Sakalinya habis lalu nih bakas baudu tadi. Nang ini pang mengatakan kada boleh lagi beijtihad ngini, karena ketika kita beijtihad ngini nang mustakmal, ini nang najis. Itu adalah kada boleh kita beijtihad lawan nang kadua ngini lagi. Karena ketiadaannya berbilang. Dan jika ada yang tinggal daripada air yang pertama, dan jika ada yang tinggal daripada air yang pertama, jikalau sedikit sekalipun, wajiblah atasnya mengulang ijtihad. Nah, ini pulang, bila kada dibuangnya, bila ini kan kada dibuangnya nih, baudulah pakainya pakai yang ini, sakalinya habis, maka ingatakan karena seember aja lagi, kada boleh beijtihad lawan ngini. Tetapi ketika inya dua buting ember nih, dipakainya ngini, sakalinya masih ada lagi sisanya. Masih ada lagi sisanya, wajiblah atasnya mengulang ijtihad. Wajibnya mengulangi ijtihad. Jika sudah batal wudunya dengan air yang pertama. Dan berkehendak pula ia kepada mengambil wudu pada sumbahyang yang lain lagi, tiada ia ingat akan dalil ijtihad yang pertama. Nah, kaya itu tuh. Wajib inya beijtihad pulang bila inya kada ingat lagi, nang mana leh tadi leh jar. Aku tadi baudu lawan banyu nang mana leh? Nah, beijtihad pulang am. Tapi bila ingat aja sorang tadi pakai ngini, ngini aja sudah. Ini kada ingat pulang, wajib pulang beijtihad inya. Wajib pulang beijtihad. Dan berkehendak pula ia kepada yang lain lagi. Yang pertama. Kemudian ini ya kah, sakalinya inya kada ingat jua nih lah, inya kada ingat jua nang mana tadi. Ya kah? Apa tadi alasanku beijtihad ngini jadi makai ngini apa? Ya kah? Kada ingat lagi inya. Kemudian jika muwafaqah ijtihadnya yang kedua dengan ijtihad yang pertama, maka yaitu zahir. Jelas aja sudah. Kan tadi kaya inilah, ini bingung nih, nang mana nang suci menyucikan, nang mana nang najis, beijtihad lah inya. Setelah beijtihad, baudulah makai ngini inya. Tuntung baudu, sudah sembahyang macam-macam, sakalinya batal, batal. Sakalinya banyu ngini masih ada nih. Habis itu, inya, napa yo jarnya aku tadi leh, alasanku milih ngini napa? Kada ingat lagi nih. Jadi kan bimbang lagi di hatinya nih. Apa tadi? Nah, bila terjadi kaya ngini, wajib beijtihad pulang. Bila beijtihad pulang, sakali iih leh dasar ngini jua nah tadi, aman. Ya kan? Tapi setelah inya beijtihad pulang, ajinnya ini, ini nih. Maka tadi ini sudah nih. Juhur tadi ngini. Ya kan? Juhur tadi ngini nih, ajinnya ini, ini nih. Nah, berarti ini berbeda nih. Antara ijtihad pertama lawan ijtihad kedua berbeda nih. Nah, kayapa caranya? Ini ya awam pang terjadi wadah kita lah. Tapi ini ada di kitab, kada mau dilincau-lincau ya lah. Bacakan aja dulu ya kan. Nah, mana tadi? Nah, dan jika tiada muwafaqah ia dengan dia seperti berubah dhannya pada air yang kedua daripada najis kepada sucinya. Kan asalnya inya mengira ini nang najis. Imbah kada, kan kada dihabisakannya tadi ngini. Jakanya dihabisakannya aman. Ini kan masih ada. Ya kan? Dan inya kada ingat lagi alasannya jadi milih ngini. Wajib pulangnya beijtihad. Lawan saking telitinya tuh, jangan sembarang. Sakalinya, ajinnya ngini nih nang suci nih. Nah, ini artinya asalnya kan najis timbul berubah jadi suci. Sebab ada diperolehnya sebab alamat yang menunjukkan atas sucinya. Bahkan kaya apa lagi? Tiada harus baginya memakai dhannya yang kedua. Kada boleh inya memakai sangkaan inya nang kedua. Ya lah. Ini sambungannya seperti, amun pian kadada tuh. Seperti, kadada lah. Mun pian langsung dengan nas Imam Syafi'i kah? Atau tertinggal? Seperti berubah dhannya. Oh, lah pian tuh sambil tuh kadada di kitab, di kitab pian tuh kadada. Tambahi ya lah. Dapat jua kah? Dapat kah pian tadi? Nah, itu tertinggal tuh lah. Tiada harus baginya memakai dhannya yang kedua, seperti berubah dhannya pada air yang kedua daripada najis kepada sucinya, sebab Ada diperolehnya sebab alamat yang menunjukkan atas sucinya, tiada harus baginya, apa kamu tadi, memakai zannya yang kedua, hanya sambungannya dengan nas imam kita Syafi'i. Nah, dua baris tertinggal. Lagi lah, lagi lah, jagalah. Makanya ini tahu jua kada belajar, biar kitabnya Melayu ya lah. Seperti berubah zannya pada air yang kedua daripada najis kepada sucinya. Kan nih, berubah lah, nang asalnya kan yang menganggap najis nih. Habis itu setelah ijtihad nang kedua, arau ini timbul jadi suci. Nah, kenapa jadi kayak itu? Sebab ada diperolehnya sebab alamat yang menunjukkan atas sucinya. Kenapa jadi berubah? Karena inya menamuni di sini ada sakalinya alamat atau ciri yang memadahkan ini suci. Kayapa nih? Tiada harus baginya memakai zannya yang kedua. Kada boleh inya memakai ijtihadnya yang kedua. Kada boleh. Dengan nas imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu. Itu adalah kebijakan yang diambil oleh imam kita Imam Syafi'i. Kada boleh. Kada boleh. Jadi permasalahannya, permasalahan tadi, ini permasalahan ngini nah kenapa jadi kada dihabisakan? Sedangkan ini nang maulah was-was, ya kan tuh? Ya kayaknya habis, selesai. Ini kan kada habis. Nah, dari karena jika dipakainya zannya yang kedua dengan ijtihad, niscaya lazimlah daripadanya membatalkan ijtihad dengan ijtihadnya. Kan bila kita memakai ini, maka ini sama lawan kita memadahkan nang asal pamulaan tadi salah. Ya lah? Maka rumusnya apa? Al ijtihad la yanqudhu bil ijtihad. Itu rumus usul fikih. Kaidah fikih kan kaya itu. Al ijtihad la yanqudhu bil ijtihad. Orang ini bila sudah berijtihad, itu kada batal dengan ijtihad yang kedua. Ya lah? Kada batal. Bahkan kaya apa cara ijtihad nang kedua ini nang kada kawa dipakai. Jangan dipakai ijtihad nang kedua. Karena bila kita memakai ijtihad nang kedua sama membatalkan nang pertama, ya kan? Maka yaitu menyalahi kaidah fuqaha yang masyhur daripada bahwasanya ijtihad tiada membatalkan ia dengan ijtihad. Inilah jika dibasuhnya akan sekalian anggotanya yang kena air yang pertama. Ini digawinya apabila sudah dibasuhnya pulang anggotanya. Kan tadi ini ijtihadnya lah. Ini jar dipakainya wudu, kada habis nih, masih banyak lagi banyunya. Sudah sampai pulang waktu sembahyang, batalnya nih. Karena masih banyak, beijtihad pulang wajib. Sekalinya jakanya ngini pulang aman. Sekalinya ngini dipakainya sudah. Nah, ini kada bolehnya memakai wudunya lawan banyu ini. Sudah dipakainya, biar sudah dipakainya kada bolehnya memakai. Dan adapun jika tiada dibasuhnya akan dia, ini kada dipakainya nih pulang. Karena ini sudah dipakainya lah, sudah dipakainya tetap kada boleh makai wudu ini. Ini kada dipakainya lagi, maka lazim daripadanya bahwa sumbahyang ia dengan air yang diyakinkan najis. Maka lazim daripadanya bahwa sumbahyang ia dengan air yang diyakinkan najis, maka yaitu tiada sah. Biar dipakainya kah sudah, tetap kada boleh. Kenapa? Biar bila dipakainya sudah sama memadahkan nang awal tadi salah. Batal deh sembahyang. Batal lah. Ya. Bila dipakainya. Nah, makanya kada boleh makai wudu ini. Atau kada dipakainya jua lagi, tetap. Kenapa? Bila inya handak memakai, ini kada dipakainya lagi lah. Sama memadahakan nang pemulaan tadi salah. Bapang kayapa dah, ai dah. Ya, ai dah. Kayapa lagi? Balik kedua-duanya, karena ini nang meraguakan. Kaya itu caranya. Dan apabila tiadalah harus baginya memakai zannya yang kedua, bapang kayapa lagi? Maka hendaklah ia tayamum. Berarti siapa? Balik banyunya, bawanya bertayamum. Ya. Nah, tetapi kemudian daripada dicampurkannya akan yang tinggal daripada air yang pertama setelah digabungnya atau dibaliknya lah. Ya, dengan air yang kedua supaya sah tayamumnya. Nah, gin situ dulu, wallahu a'lam bishawab, ya kan, ini bingung-bingung jua mahayal lah, soalnya perkara ini kada terjadi lawan kita, ya kan. Kita baca kita sebutingnya nah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi itulah ibu, yang penting pokoknya intinya kayak ini aja. Kalau masalah ibadah, masalah ibadah jangan sekali-kali bahapal. Jangan bahapal. Kalau perlu batakun, bila kada paham batakun, batakun, bila kada bisa batakun. Jangan pas saya kalau, pas saya kalau, pas saya kalau, kada ada yang ibadatnya kalau, kalau, kalau kayak dia kan. Sama nih Guru ai. Contohnya nih lah, urang kada hafal sembahyang, bakunut kada hafal Guru ai. Waktu sembahyang subuh, ya kan, handak kada dibaca. Ya kan ada nang Imam Badiam adalah apa tuh? Allahumma hdina fiman hadait wa afina. Apa yang dia kenapa tuh? Fa innaka la taqdi. Fa innaka taqdi wa la yuqda. Handak kada umpat membaca supanan nih. Padahal jakanya badiam, selamat. Amin, amin, amin aja kan kada apa-apa. Iya, iya. Lalu batal lah jadinya sembahyang lah. Ya, karena bahapal. Ya kan, urang kan kada hafal badiam aja. Ya kan, amin, amin, kan sok hafal. Iya nah. Bapandir dalam sembahyang lah. Pandir nyawanya kan batal jadinya kan. Nah, itu telah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Dan apabila adalah akhir malam berbuka, yaitu malam hari raya. Nah, ini apabila malam hari raya pulang. Malam kita mengisahkan mulai awal Ramadan sampai Lailatul Qadarnya. Apabila turun Lailatul Qadar, apa yang terjadi ketika Lailatul Qadar, bila harinya hari anu, awal Ramadannya, apabila Lailatul Qadarnya sudah semalam lah. Nang ini pulang sampai apabila adalah akhir malam berbuka, yaitu malam hari raya, dinamakan dia malam jaizah. Malam itu disambat malam jaizah. Apa malam jaizah? Yakni malam memberi persalin atau persalian, persalin atau persalian, ya kan? Persalin atau persalian. Persalin itu apa maksudnya? Balasan, apa lah? Salinan. Bakas baamal, disalin, dibalas. Persalinan itu balasan. Maka apabila adalah pada pagi hari raya, apa? Ini Rasulullah nang bersabda, ya kah? Rasulullah melihat apa? Apa nang terjadi, ya kah? Rasulullah melihat apa nang terjadi. Dan kita wajib meyakini bahwa apa nang disampaikan Nabi itu bujur. Kah bujur. Wa amma ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam haqqun, adalah bujur, ya kah? Jar Nabi ketika malam hari raya, nah malam itu disambat malam jaizah. Apa arti malam jaizah? Ya kah? Malam jaizah itu malam pembalasan, balasan Tuhan. Maka apabila adalah pada pagi hari raya, membangkitkan Allah akan malaikat pada tiap-tiap negeri. Setiap kampung, setiap pelosok diandaki Tuhan, disuruh Tuhan malaikat tu datangan ke situ barataan. Mangkalawat tabuat lah kampung jua. Nah, tabuat datangan jua malaikat itu. Ini Rasulullah baucap, ya kan? Ketika pagi hari raya nih, maka turun mereka itu pada bumi, maka berdiri mereka itu pada jalan, maka memburu mereka itu dengan suara yang keras. Padahal diburu malaikat, ya kah? Sekalian mendengar sekalian makhluk, melainkan jin dan manusia. Selain jin dan manusia, makhluk-makhluk nang lain mendengar bubuhan malaikat tu menyuruh lawan manusia. Maka berkata mereka itu, "Hai umatnya Muhammad, keluarlah kamu kepada Tuhan yang amat mulia, yang amat memberi ia akan pemberian yang berpanjangan, dan mengampuni akan dosa yang azim." Azim itu besar. Maka apabila nyatalah mereka itu pada tempat langsung. Itu bubuhan malaikat tuh berdirian tuh di pinggir jalan tuh. Yo capati, capati datangi ke langgar, capati, capati. Ni Tuhan nah handak bebebagi di langgar nah. Tuhan nah handak bebebagi rahmat nah. Tuhan handak maampuni hambanya nah. Kayapakah dosa besarnya diampuni Tuhan nah. Yo capati tulakan, capati tulakan. Nah, itu caranya bahasa Banjar tuh lah. Capati tulakan, capati tulakan. Maka apabila nyatalah mereka itu pada tempat sumbahyang mereka itu, bila orang itu kumpulan sudah di tempat sumbahyang, baik di musala, di masjid, atau di lapangan, terkumpul sudah. Firman Allah Ta'ala bagi malaikatnya. Jar Tuhan berfirman lawan malaikat, "Hai malaikat, hai malaikatku, apa balasan orang yang mengambil upah bekerja apabila sudah selesai pekerjaannya?" Ujar Tuhan lawan malaikat, oh bubuhan malaikat, bila orang ni nah uyuh sudah bagawi, tuntung sudahnya bagawi, napa ya balasannya? Apa balasannya? Mana? Semuanya mana? Bausan. Maka sembah segala malaikat. Maka sembah segala malaikat, ya kah? Ujar malaikat napa? Hai Tuhan, hai Tuhan kami dan penghulu kami, balasnya bahwa disempurnakan upahnya. Jadi ujar malaikat, balas ai Tuhan ai, itu ai lagi, upah ai lagi inya. Sudah uyuhnya ada bagawi tu, upah ai lagi inya, upahi inya. Maka firman Allah Ta'ala, bahwasanya telah aku saksikan kamu, hai semalaikatku, bahwasanya aku jadikan pahala mereka itu daripada puasa Ramadan dan berdiri sumbahyang mereka itu ridhoku. Ya Tuhan aja, balasannya adalah aku ridho lawan bubuhannya. Nah, mudahan kita termasuk dapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pang dah. Ini ya kah? Ini aja sudah. Bila dapat sudah ridhonya Allah, dah untung dah dunia akhirat. Ya kah? Dan ampunanku, maka firman-Nya, hai segala hambaku, pohon olehmu, pinta pohon tu lah, pinta olehmu akan daku, maka demi ketinggianku dan kebesaranku, tiada memohon kamu akan daku pada hari ini suatu bagi agama kamu dan dunia kamu, melainkan aku beri akan kamu. Ini Tuhan ya kah? Ujar Tuhan, ayo nah, siapa handak minta lawan aku hari ini, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat, urusannya apakah, urusan apakah, pokoknya bila hari raya bapinta-pinta lawan aku, kukabulakan, jar Tuhan. Kukabulakan. Nah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Ta'ala, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita dan dosa orang tua kita serta dosa jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan dan mengkaji ilmunya Rasulullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak mengumpulkan kita bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma wa bihi syaikhuna. Al-Fatihah.